Nesaf, dyn ni am ychwanegu sgôr. Er mwyn wneud hyn, mae'n rhaid i ni greu rhywbeth ar enw, rhaid i ni creu rhywbeth ar enw newidyn. Newidyn yn Saesneg, variable. So, er mwyn wneud hyn, dyn ni'n mynd i y tab data sydd fan hyn, a dyn ni'n dewis make a variable. Dyn ni'n mynd i enwi hyn yn sgôr, a sicrhau bod ni'n dewis for all sprites fel bod hyn, fel bod ni'n gallu defnyddio fe ym mhob un o'r sprites, cyfeirio ato fe ym mhob un o'r sprites yn lle dim ond yr un yma. Sylwch, dwi'n gweithio fewn y sprite cath fan hyn. Reit, so mae dyn ni newidyn nawr o'r enw sgôr, a'r peth cyntaf ni'n mynd i ddefnyddio yw set score to 0, a felly ar ddechrau'r gêm, sydd ymwneud beth oedd y sgôr yn y gêm diwetha, peth cyntaf ni'n neud yw ail set o sgôr. Gan bod wedi cael ei ticio fan hyn, mae'n ymddangos yn y gêm, os yw'n cymryd y tic yn ei ffwrdd, ni'n gweld bod yn diflannu. So yw'n ticio hwnna i ddangos hyn yn y cornel. Na ni'n gallu symud hyn rownd, gan dwi wedi gwneud hyn o'r blaen, mae scratch wedi roi yn y cornel yn automatic i fi, fydde fydde lawr hyn i chi siŵr o fod mae angen symud hynny. Felly, be dyn ni eisiau yw pan dyn ni'n gorgyffwrdd, pan mae'r cath yn gorgyffwrdd gyda rhif sgwâr, bod y sgôr yn cynyddu gan 1. Felly, dwi'n mynd at y sprite rhif 1, a ni'n gweld y cod dyn ni wedi datblygu o'r blaen i gael yr sprite i ddiflannu pan ni'n cyffwrdd fe, ac i ailddangos ar ddechrau'r gêm. Felly, be dwi angen wneud nawr yw ychwanegu at hyn, so bod os maen nhw'n gorgyffwrdd, bod ni'n cuddio, ond hefyd dewis change score by 1, so mae'n mynd i cynyddu fe gan 1 pob tro. Mae'n gorgyffwrdd ar rhif 1 yma. Felly, os dwi'n profi hyn, ni'n gallu symud ymlaen lan ato fe, a ni'n gweld, ni wedi gorgyffwrdd wedi diflannu mewn sgôr wedi mynd lan. Nawr, fel wedes i ar un o'r fideos yn gynharach, dyw rhif 8 ddim yn rhif sgwâr, does dim un rhif yn lluosi gyda'i hun i gael 8, felly dyw e ddim, sydd yn rhif cyfan, sori, yn lluosi gyda'i hun i gael 8, felly dyw e ddim yn rhif sgwâr. Felly, dyna'r cam nesaf, dwi'n mynd i fynd at rhif 8, a dwi'n nawr yn mynd i stopio'r fideo am funud i ychwanegu'r cod sydd angen fan hyn, ac wedyn ail ymuno pan dwi angen ychwanegu'r sgôr. Fel chi'n gweld nawr, dwi yn rhif 8, a mae dynnu'r cod i gael ei diflannu ac i'r ddangos ar ddechrau'r gêm. Na'r gyda rhif 1, fe nathon ni oedd ychwanegu change score by 1. Y gwahaniaeth yw, dyn ni eisiau'r sgôr i fynd lawr pob tro ni'n gorgyffwrdd gyda rhif sydd ddim yn rhif sgwâr, fel rhif 8 yma. Felly, dyn ni'n mynd at data, change score by, ac yn lle 1, dyn ni'n mynd i ddewis minus 1, fel bod yn tynnu 1 o'r sgôr. Felly, os dyn ni'n ail ddechrau'r gêm, a nawr ni'n well bod ni'n stopio fe, nes ymwneud y cath rhwng fan hyn, okay. A wedyn rhedeg e, so ni'n gallu mynd ar sgôr fan hyn lan i 1, a wedyn lan ar rhif 8, sylwch bod y sgôr yn rhif 1, dwi'n gorgyffwrdd ar 8, mae'n diflannu am y sgôr nawr i 0. A dyna sut i ychwanegu sgôr a tynnu ffwrdd sgôr trwy gorgyffwrdd gyda sprites gwahanol.